product, dia akan pilih yang paling tinggi class of hydrogen yang dia akan ganti. Alright, thank you. So the major product would be the highest class of hydrogen yang dia ganti. Contoh ya guys, the highest class ya. Okay, at this carbon here, at this structure here yang A ni, lalu kita tengok kelas dia, classification dia ini adalah secondary kan? Semua secondary. That means hydrogen dia pun secondary kan? Jadi dia ganti di mana-mana pun tiada masalah. Jadi jawapannya akan jadi tiada major minor ni. Semua boleh. Gitu. Alright. Okay, kalau yang B ni, kita tengok kelas dia. Yang hujungnya adalah primary. Yang tengah ni tertiary. Jadi, hidrogen yang melekat adalah tertiary di sana. Jadi, the major product adalah yang diganti di sini. Itu major product. Jadi, major productnya adalah CH3, CH3, Cl. Ini major product. Sedangkan minor produknya, sebenarnya mau lukis semua kan, minor produknya adalah yang diganti dekat primary. In any of the primary, sama aja kan semua. Jadi kita katakan kita ganti di sini ya, CH3, C, CH3, ini H, CH2, Cl. Gitu. Dan yang atas tuh yang saya tanda right itu adalah major. Boleh ya? Faham kan nih? Hello. Paham, sir. Okay. Okay, next. Kalau yang C, dia ada secondary, tertiary, secondary, primary. Oh, kita ada berapa jenis produk nih? Kita ada 3 jenis. Ada beberapa nih ya. So, saya lukis yang major saja lah. Yang major ada kalau diganti dekat di sini. Yang tertiary. That will be a major product. So, dia ada banyak produk dia boleh hasilkan. Boleh ya? And then last but not least yang D ya, saya dah bincang semua lah. Yang D ni pula dia ada, we got primary. Ini quaternary. Okay, quaternary dia tidak ada hydrogen. Jadi dia tidak akan ganti dekat quaternary. Primary ada hydrogen kan, so dia akan ganti any of the primary to get the major product. Alright, so the major product akan jadi CH3, CH3, satu ni, CH2Cl. That will be a major product. Okay, and let me just remind you, okay, soalan ini kebetulan tidak diedit ya, jadi sebenarnya dia tidak, dia cuma untuk syllabus kamu dia akan tanya yang identical hydrogen sahaja, maksudnya no major, no minor. Yang kamu akan dapat yang satu produk saja. Contohnya macam A dan juga D. Dua ini adalah yang identical semuanya. Semua diganti di mana-mana pun sama saja. Boleh ya guys? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. Now, mari kita teruskan. Soalan seterusnya. Kita memang sudah berjuang. Oh my god. Silakan guys tanya. Ada orang type kah? Sir, extra exercise, Yeah, okay. chapter alkene, soalan 9. Chapter alkene, soalan 9. Bukan berarti kita menyerah.
Compound P, C4H8, yeah, has two structural isomers, Q and R. Okay. Q and R decolorize bromine dissolved in tetrachloromethane. Q does not exhibit cis-trans isomerism, but R does. Okay. Though the possible structures and name the structures according to IUPAC nomenclature. Okay, mari kita tengok. First kali dia punya structure adalah dia punya formula C4H8. Okay. C4H8. Okay. Jadi, decolorize kan? Dia decolorize tetrachloromethane. Maksudnya, both adalah alkene. Okay, itu apa yang cuba disampaikan daripada ayat yang pertama ni. Sebab kalau dia bukan alkene, dia tidak akan kacau. Okay, kalau dia bukan alkene, dia tidak boleh decolorize benda tu kan. Jadi dua-dua alkene. Jadi maksudnya antara dua alkene lah, dia bukan cycloalkane. So kalau C4H8 ni dia boleh jadi alkene atau cycloalkane pasangannya kan. Jadi statement yang pertama sudah bagi tahu bahawa dia bukan cycloalkane. So ini je lah alkene lah. Okay, kedua, Q does not exhibit cis-trans isomerism, tapi R ada. Okay, maksudnya begini. Maksudnya kalau kita lukis, okay. Kalau kita tengok C4H8, dia ni 4 kan. Dia boleh jadi dekat sini, betul? Atau boleh jadi dekat tengah, betul? Jadi kamu agak-agak mana Q? Okay, kita tengok nombor 1 ni. Tengok structure nombor 1 dengan structure nombor 2. Structure nombor 1 ni agak-agak dia boleh ada cis-trans isomer ke tidak? Nombor 1. Tidak, sir. Tidak. Jadi kerana nombor 1 tidak boleh, maka nombor 1 adalah kita panggil sebagai confirm Q. Dan nombor 2 boleh ada cis-trans isomers ke tidak? Boleh. Boleh kan? Boleh. Okay, jadi inilah adalah R. Settle. Ini Q, ini R. Jadi dia punya nama, kalau Q namanya 1-butin dan kalau R namanya 2-butin. Okay, settle A. Kan, draw sejak and then name. Okay, habis. Sudah dapat 4 markah sudah. Okay, draw name. Okay. Mau habiskan kah atau cukup sudah yang itu? Cukup sudah, sir. Okay, cukup kan? Okay, seterusnya boleh sambung sendiri. Okay. Oh, satu yang saya bagi tahu. Untuk soalan B ini, describe, ada perkataan another chemical test. Maksudnya, kamu jangan pakai tes yang sama. Okay, apa tes yang kamu pakai di sini? Apa tes kita mau pakai guys? Dekat 9B. Yang sepatutnya kita pakai. Kawan-kawan, kita mau bezakan Q dengan buten. Apa tes kita boleh pakai? Q adalah alkene by the way. Alkene dan alkene. Ya. Apa tes kita mau pakai? Bayes test. Yeah, kita pakai Bayes. Tidak boleh pakai bromin di sini. Kenapa tidak boleh pakai bromin? Sejauh balik. Sebab di soalan pakai bromin. Sebab atas tu dah lebih yang bromin. Iya, betul. Good job. Okay. Good. Okay. Silakan soalan seterusnya. Saya, sir. Ada dalam message Yes. tu. Oh, ada dalam message. Okay. Okay. Siapa? Okay, silakan Evely dulu. Evely. Contoh kalau dorang minta, dorang bilang give the reagent, boleh kah tulis I2 NaOH ya? Kah perlu tulis juga iodine in aqueous solution begitu? Oh, okay. Kalau dia minta reagent saja, kamu boleh tulis simbol dia saja. I2, NaOH. Ataupun I2 NaOH aqueous boleh.
Tidak semestinya bagi nama ayat iodine in iodine in aqueous sodium hydroxide. Tidak semestinya. Boleh pakai simbol. Oh, Okay? okay, sir. Thank you. Alright. Mana sudah tadi? Okay, in call message. Soalan 5B itu kan chapter alkin, jawapan dia kan 3-methyl 1-butene. Tidak boleh ke 3-methyl 2-butene. Salah? Okay, mari kita tengok. Soalan 5B. Okay, ini kan 5B. Okay, this one. A hydrocarbon L reacts with hydrogen gas in the presence of platinum. Oh, okay. Apa bayat ini? Ini dia react dengan H2PT. Dia mau cakap itu siap kan? To form 2-methyl butane. 2-methyl butane. 1, 2, 3, 4. Butane. 2-methyl butane. Okay. Name the reaction above. Hydrogenation. Lagi tepat, catalytic hydrogenation. Suggest the structure of L. Oh, apakah L yang react dengan hydrogen platinum untuk dapat seperti ini? So, siapakah L? So, L boleh jadi ini, 2-methyl 1-butene. Oh ya, yeah, betul. Atau boleh juga jadi, yes, 2-methyl 2-butene. Okay, so ada dua jawapan. 2-methyl 1-butene boleh, atau 2-methyl 2-butene pun boleh. Accepted. Katie, jawapan Anda diterima. Okay. Silakan seterusnya. Kita memang soalan 12B, carbonyl extra exercise. Carbonyl. Kita memang sedang berjuang akan berhenti. Okay, nomor 12B. Suggest a possible structure for each of the organic compound H2K below. Explain your reasons and write equations for all the reactions involved. Okay, marilah. Ini kan Fatin soalannya. Itulah, soalannya itulah. Okay, 12B. Kita fokus 12B saja. Okay, Mina. A carbonyl compound K gives yellow precipitate when reacts with iodine in basic medium. Compound K, tidak ada kaitan ya. Okay. K adalah K Bam giri-giri bam. Kenapa nih? K ini apa nih? Tidak ada pro formula. Okay. Okay. K ini give yellow precipitate when reacts with iodine basic medium. Maksudnya dia ada methyl carbonyl. Okay, itu yang coba disampaikan dekat statement pertama. Okay, done with the first statement. Okay. Second, K gives silver mirror precipitate after reacting with silver diamine ion complex. Maksudnya tolerance. So dengan tolerance dia boleh, maksudnya dia bagi tahu dia adalah aldehyde. So aldehyde ada methyl carbonyl dan juga aldehyde. I know why. Okay. Guys, pertama sekali dia masih ada methyl carbonyl. So C double bond O. Lepas itu masih ada CH3 guys. Sekarang ini kita tentukan di sini. Okay. Dan guys, dia bagi tahu dia mesti aldehyde guys. Mesti aldehyde. Okay, jadi yang ini tidak boleh sembarangan guys. Aldehyde dia punya hujung mesti ada hidrogen kan. Jadi this is the only structure yang dia boleh buat. So jawapannya ini adalah K. K adalah sejenis aldehyde, itu satu strand ni kau punya ni, dan juga dia contain methyl carbonyl group. Okay, itu penjelasan dia. 3. Jadi sudah dapat 3 markah di sana. Okay, apa? Okay, itu dia penjelasannya. Okay.
Ini strukturnya, ini aldehyde-nya, ini kan. Okey. Boleh? Fahamkah? Inilah di satu-satunya aldehyde yang boleh bagi yellow precipitate dengan ni yang ada metil karbonil. Inilah satu-satunya aldehyde yang ada metil karbonil, guys. Namanya etanal. Sebab apa? So, ada 2 karbon kan? 1, 2. Etanal. Sebab apa dia satu-satunya saya bilang? Sebab kalau kita cuba ya, kan aldehyde mesti di H di hujungnya. Kalau contoh, kalau tambah benda lain sudah di sana, tidak ada metil sudah di sana. Habis sudah. Jadi that's why etanal is the only aldehyde yang akan bagi positive result dengan metil karbonil. Sebab dia ada metil karbonil group. Okey, tak boleh. So jawapannya adalah etanal. Okey, saya rasa part yang equation boleh dilengkapkan sendirilah. Okey. Boleh Fatin? Okey. Fatin? Okey, boleh. Alright, thank you. Okey. Sambung. Allahu Akbar. Bayu, kamu boleh tanya juga soalan apa ni yang apa exercise untuk chapter 1 tu kalau mau tanya. Okay, kalau ada masih confused lah. Chapter 1 yang paling banyak markah kan, 21 marks somehow. Okay, ini format. Ayo guys, tanya. Mention in the story. Oh my god. Oh sorry. Tanya. Sir. Yes. Kalau draw kan kita kena guna pensel. Ya, tidak semestinya boleh guna pensel. Kalau dia cakap give the structure, Boleh guna pensel. pen atau pensel. Boleh. Cuma kalau mau Sama tulis je kan nama untuk draw. pastikan pakai pen. Apa dia? Oh, kalau draw mesti pensel. Okay. Tidak semestinya. Gini. Okay. Untuk PSPM bila jawab mesti jawab pakai pen. Okay. Kecuali kalau lukis structure. Kalau lukis structure, okay, boleh pakai pensel. Itu. Bukan mesti pakai pensel, boleh pakai pensel. Tapi kalau kamu rasa selesa pakai pen tidak masalah. In fact sebenarnya saya akan cadangkan kalau kamu macam pakai pensel dulu lukis. Kalau nanti hujung sudah ada banyak masa, kasih jadi pakai pen. Kalau sudah confident lah itu jawapannya. Begitu. Okay. Tapi ada mesti tukar kepada pen? Tidak apa, jangan risau. Okay, tidak apa. Tidak padam tukar kepada pen tidak apa. Tapi kalau nama kah ataupun ayat kah, arrow kah, okay, itu wajib pakai pen. Alright. Hanya lukisan saja boleh pakai pensel. Boleh ya, bukan mesti, boleh. Kalau kamu rasa boleh pakai pen, pakai pen. Okay, sir. Okay. Oh my god. Ya, kawan-kawan silakan. Okay. Sekali lagi nak tanya, kalau soalan tu suruh lukis structure, boleh je kan kita mix condense skeletal dalam sejawapan tu kan? Boleh. Okay, dengar ya. Kalau soalan tidak spesifik minta mesti lukis dalam skeletal atau mesti lukis dalam condense, okay, you can choose to combine the structures. Okay, but if the question mention clearly, dia sudah mention, kasih jelas-jelas, kasih tanya, kasih tahu kamu di sana, bagi dalam bentuk skeletal atau bagi dalam bentuk condense,
condense atau bagi dalam bentuk expanded, then you have to follow the question punya soalan. Dia punya soalan. The question punya request tu lah. Kena ikutlah. Okay. Kalau tidak mention specific, okay. Go on. Okay. Okay, silakan. Next question. Sir, bolehkah bagi Yes, tunjuk yeah. soalan extra exercise alkohol 2C? Alkohol 2C. Kita memang sedang berjuang. Na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Okay, alcohol 2C. Outline the synthesis, okay? Give reagents and reaction conditions. So, let's see. You got 1 propanol, mau tukar pergi. Okay, this one. Okay. So, CH3. Ethyl propanoat. Jadi, kita ada 1 propanol. Oh my god. Coba. 1, 2, 3. Okay. CH3, CH2, CH2OH. 1 propanol kan di ujung. Mau jadi, siapa? Saya punya habis input lah. Habis bateri. Oke, sudah. Jadi kalau lukis tadi 1, 2, 3. Oke. OH. Oke. Ini ya. Mau tukar kepada CH3, CH2, CH2. 1, 2, 3. Double bond O, CH2. Oke. Soalan yang menarik. Macam mana daripada OH tukar kepada double bond O, CH3 kan? Jadi, caranya adalah first kali kita jadikan dia KMnO4. Kita oksidas dulu dia. Oke. Oke, saya mau kasih paham kamu dulu beginilah. When you look at the product here, oke, bahagian ini, oke, adalah datang daripada carboxylic acid. Macam ni, OH. Dan bahagian datang daripada alkohol. OH. Oke. Gini, ini dia punya yang menghasilkan diorang sebenarnya ini dan ini. Itu. Jadi, you must understand, kita ada ini sekarang kita starting nih. Yang paling menyerupai dia adalah yang ini. Okay, so first kita akan hasilkan ini dulu lah. Okay, jadi macam mana menghasilkan dia? Ini adalah OH, ini jadi carboxylic acid, COO. Bilangan karbonnya masih sama. 1, 2, 3 karbon. 1, 2, 3 karbon. Okay? You got what I mean, right? Okay, so apa kita buat? Okay, coba saya kasih cantik balik. Okay, kita akan oxidize dia. We're gonna oxidize this part. Jadi, kita kena pakai, kalau mau dapat seperti ini produk dia, double bond OH, kita kena pakai strong oxidizing agent, yaitu KMnO4. Okay, coba. Ini KMnO4 H plus heat. Okay. Lepas itu, sudah dapat itu, mau dapat final product nih, yang seperti ini, ester ya ini. Jadi mau dapat final product, baru kita reaction dengan CH3OH. Yang ini. Dengan apa? Mesti ada acid, concentrated H2SO4. Dan juga reflux.
Oke. So itulah dia punya sintesis. Oke. Marka di sini, marka di sini, marka di sini, marka 3 marka. Boleh ya? Is that clear? Boleh, First kali, Sir. okay. First kali strong oxidation, and then dapat carboxylic acid dia, then kita buat dia punya esterification. Yes, ada soalan lagi? Silakan. Comment, Sir. Oh, comment. Gimana sih? Wow, ada 2 soalan. Okay, Wisol. 3-methyl-2-nitro-2-butanol. So, macam mana buat condensed structure untuk ini? If ada different group attached to the same carbon. Okay, siapa? 3-methyl-2-nitro-2-butanol. Siapa? Kita memang. Okay, siapa? Di sinilah saya buat. 3-methyl. Dah nampak. 3-methyl. 2-nitro. 2-butanol ya. Okay. Ada 4 karbon ya. Yang ini 1. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay. Di karbon kedua ada OH. Okay. Di karbon kedua ada nitro, NO2. Di karbon ketiga ada methyl, CH3. Okay, mari kita kondenskan. Jadi sini CH3 lah kan. Jom. Ini tinggal 1 karbon. Jadi ini tiada H sudah. Ini ada 1 lagi bond, jadi ada H1. Yang ini ujung ada 3 H lagi. Okay, kita kondenskan dia. CH3, C, NO2, okay, OH, 2 kali bracket. Did you see it? Sekali lagi. NO2, OH. Aha. Lepas tu. CH. Gue habis saja Pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Oke, cukup. And then sambung CH. Oke, ada 2 CH3 kan melekat dekat 7. Jadi kamu boleh tulis bracket CH3 2 kali. Oke? Why so? That's the condensed structure. Oke. Oke. Soalan seterusnya. Fatin Nabila. Oke. Macam mana mau explain does propanol soluble in water? Oke. Jawapannya adalah propanol soluble in water. Bolehkah? Saya mau tanya dulu. Boleh ke tidak? Apa syarat mau larut dalam air?
Boleh ke tidak? People? Boleh, sir. Kenapa boleh? Tidak, sir. Ada Berdebat sudah. Boleh ke tidak? Boleh. soluble, sir. Soluble sebenarnya. Soluble. Okay, apa alasan untuk soluble in water? Can form hydrogen with water. Yes, can form hydrogen bond with water. Habis. Macam mana? Okay, explain dia adalah propanol soluble in water because they can form hydrogen bond with water. Sebab dia ada double bond O tu. Okay, carbonyl in general larut dalam air. Tapi tidak sekuat alkohol lah, of course. Dia boleh tampung sampai 3 atau 5 je karbon rasanya dia boleh larut dalam air. Kalau lebih daripada tu tidak boleh sudah. Okay. Adakah itu menjawab, Fatin? Kamu tanya macam mana nak explain kan? Yes, it is soluble in water. Sebab dia boleh form hydrogen bond with water. Okay. Okay. Next. Lagi-lagi. Tanya aja guys. Tiada suara-suara daripada kelas lain kan ni? Ufufu. Magdalena okay? Sir, Ya, Jesslyn. Okay, sir. Okay. Ya, Jess. kan oxidation reagent tu ada dua, satu mild oxidation dan juga satu lagi strong oxidation. Kalau kan dia minta dia suruh bagi tahu reagent yang oxidation punya tu. Kalau kita guna yang PCC punya, tak guna yang strong punya, bolehkah? Dia Untuk apa? either dua. Untuk apa? Kita pasang. Untuk apa? Dia suruh suggest the oxidation agent. Kena tahu juga apa produk dia. Apa produk dia? Produk dia keton. Kalau keton. Kalau dapat keton, secondary alcohol kan ni kepada keton. Dua-dua boleh, mana-mana pun boleh. Dua-dua boleh. Ini. Iya, sini. Kita memang chapter 6 is that? Chapter 6. Oh no, preparation is it? Preparation. Chemical properties and preparation. Kita memang ini. This one. Kalau daripada secondary alcohol mau pergi keton, you can either use PCCCH2, mild oxidation, or you can use strong oxidation. Both accepted. Okay. Sebelum menjawab. Okay, sir. Thank you, sir. Alright. Okay, dah mau pukul 5 sudah guys. Okay. Satu lagi lah last question untuk hari ini. Sebelum saya bagi kamu pasir dan kamu buat pasir ni 2 jam. Ikut masa masing-masing. Jangan tengok buku. Try buat dulu. Lepas tu saya akan bagi skema dia malam ini. Skema dan sila buat. Saya akan bagi satu lagi set besok petang dan juga malam kamu buat lagi skema jawapan dia and kamu ada masa 2 hari, Isnin, Selasa, dan Rabu kita akan bincang. Rabu petang kita akan bincang dia punya jawapan. Apa isu yang berkaitan lah. Saya akan bagi kamu 2 set terus, Isnin, Selasa. Okey, silakan tanya. Ayo. Last question for today. Suzilian, okay, Magdalene. Okay. Siapa ni? Siapa jawab ni? Adriel, okay. Siapa? Tidak. Semua tanya yang saran chapter 1 sebagai tu. Okay. Silakan. Yang 9A1. 9A1.
Okay. Ya, Kita memang. Coba saya buka dulu. Okay. 9A1. ya. Ya. Dia State the type of reaction. Oh, okay. Maafkan saya. Abaikan. Out of your syllabus. oke. Tiada kan dalam syllabus kamu? Ya. Oh, kenapa dia nggak ini? Okay, sorry. Okay, tiada. Oke. Abaikan. Rearrangement tiada dalam syllabus kamu. Okay. Oke. Thank you, Eddie. Okay. Iya, thank you, sir. Alright. Kita memang sedang berjuang. Okay, Eddie sudah tanya the last question for today. Thank you so much guys for participating. Okay, siapa yang record nih? Nanti tolong ya share the link. I think saya terus akan dapat dia punya link sebenarnya lepas ini. Dan saya akan share dia punya rakaman sejurus selepas saya download dia punya full rakaman. Okay guys, thank you so much. Selamat berpuasa kepada yang berpuasa dan selamat selamat revisi. Selamat mengulang kaji. Okay, bye-bye. Thank you, sir. Bye, sir. Bye, sir. Thank you. Selamat Hari Raya. Ada 2 kali sesi lagi. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you, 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 sir. Okay. Kita memang